Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Тӑлӑхсем хваттер вырӑнне укҫа илме пултарӗҫ. Патшалӑх Канашӗ ҫӗнӗ саккуна ырларӗ. Кӑҫал ҫапла майпа виҫҫӗре яхӑн тӑлӑх ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парӗ. Ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетме ҫур миллиарда яхӑн укҫа пӑхса хунӑ. Хуҫалӑхсемпе фермерсем тӑкаксен 40 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Брест крепоҫне хӳтӗленӗренпе 80 ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 76 ҫул ҫитнине халалланӑ авточупӑва хутшӑнакансем Шупашкара ҫитрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулӗҫ. Красноармейски тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи депутатсем хӑйсен тӑрӑхӗнче муниципаллӑ округсем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Районти депутатсем ял тӑрӑхӗсене пӗрлештерсе пӗр муниципаллӑ округ тӑвас тесе пуҫарупа тухнӑ. Ертӳлӗх тивӗҫӗсене вара район шайӗнче пурнӑҫламалла. 2005-мӗш ҫулччен ҫапла ӗҫленӗ те. Кивӗ йӗркене ҫӗнетни малалла аталанма, вырӑнти ҫивӗч ыйтусене тухӑҫлӑ татса пама май парать. Ял тӑрӑхӗсен хысни те пӗрлешет, территорин аталанӑвӗн планӗ те пӗрре пулать. Муниципаллӑ округ шайӗнче медицина пулӑшӑвӗпе, вӗрентӳпе, вулавӑшсен, архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата ытти ыйтусемпе ӗҫлӗ. Ҫыхӑну тытӑмӗсене ҫул-йӗр тӑрӑмне пӑхса тӑрасси те, ҫӳп-ҫапа кӑларасси те пӗр вырӑнтах татӑлӗ. Патшалӑх Канашӗн тӗрлӗ фракцийӗн депутачӗсен ыйтусем те пулчӗҫ. Вӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси канӑҫсӑрлантарать. Округ туса хуни ял халӑхне чӑрмав кӳмӗ-и? Кашни ыйтупа район центрне ҫитмелле пулмӗ-и? Саккуна хатӗрлекенсем вырӑнти ыйтусем вырӑнтах татӑлассине пӗлтерчӗҫ. Хӗрӳ калаҫусем хыҫҫӑн депутатсем пӗрех ку саккуна ырласа йышӑнчӗҫ. Кӗркунне ял тӑрӑхӗсенчи депутатсем хӑйсен тивӗҫӗсене пӑрахӑҫлӗҫ. Халӑх шаннӑ ҫынсем хальхинче тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Хваттер е ҫурт туянма сертификат парӗҫ. Ҫак саккун проектне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнипе хатӗрленӗ. Патшалӑх тӗревӗпе усӑ курас текенсем валли уйрӑм йӗрке пулӗ. Сертификат илес текенӗн 23 ҫулта е аслӑрах пулмалла. Тата саккуна пӑснӑ тӗслӗх ҫукки пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑкӑн кулленхи ӗҫ вырӑнӗ пуррине те шута илеҫҫӗ. Тӑлӑх е ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ҫамрӑксене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хыснара кӑҫал 356 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 281 миллион ытла тенки – республика укҫи. Ку 279 ҫынна кӗтеспе тивӗҫтерме май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене кӗске вӑхӑтра акса пухса илме, выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрленӗ чухне ҫухату ан пултӑр тесен техника паркне ҫӗнетсе пымалла. Ку енӗпе патшалӑх та пулӑшать. Республика ертӳҫин Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе пӗлтӗртен ҫӗнӗ техника туянакансене тӗрев параҫҫӗ. Пирӗн республикӑра чӑнах та 50% ытла трактор, вӑл 10 ҫултан аслӑрах, и чӑнах та вӗсем кивелсе ҫитнӗ, и 40% ытла комбайн тоже 10 ҫултан аслӑрах, и вӗсен ӗнтӗ тухӑҫӗ те урӑхла, производительности те тетпӗр, тӑкакӗсем те урӑхларах, ҫӗмӗрӗлме те тӑтӑшрах ҫӗмӗрӗлеҫ тата ытти те. Ҫавӑнпа пӗтӗм кивӗ техникӑна шутланса тӑраканнине вӑл хире тухаймасть шутланса тӑрать. Ӑна списать тумалла тесе пурне те. И ҫӗнӗ техника туянмалла тесе. Пӗлтӗртен пуҫласа ҫӗнӗ техника туянсан Чӑваш хыснинчен, Чӑваш Республика хыснинчен 40 процентне каялла тавӑрса пама пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетме Чӑваш Ен хыснинчен 467 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та ҫак кӑтарту иртнӗ ҫулхи шайра. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫур ҫул та ҫитмен-ха. 300 миллион тенкӗне техникӑна ҫӗнетекенсем патне ҫитернӗ те. Нумайӑшӗ ыйтаҫ укҫа ҫитет-и тесе кӑҫал республика хыснинчен пурне те ҫак 40 процентне те тивӗҫтерме каласа хӑварас килет кунта. Кун пирки ӗнтӗ пирӗн Олег Алексеевич Николаевпа та главпа калаҫу пулса кӑҫал кам техника илет пурне те ҫак субсидисем ҫитерме тӑрӑшатпӑр тесе шантарса каларӗ Олег Алексеевич тоже. Ҫавӑнпа техникӑна программа ӗҫчен илме тӑрӑшмалла, туянмалла. Тӗрлӗ агротехнологи енӗпе требованисем пур, вӗсене тултарма та тӗрӗс Тӗрӗс акма, тӗрӗс сухалама тоже техника ҫӗнни пулни пулӑшать. Унсӑр пуҫне ҫак кӗске вӑхӑтра ҫураки ӗҫӗсене те, кӗрхи ӗҫсене те туса ирттерме пултаратпӑр ҫӗнӗ техникӑна пула. Эпир тӗллев лартатпӑр, хуть те мӗнле ҫанталӑк пулсан та ик эрнере ҫуркунне, ик эрнере кӗркунне хирти ӗҫсене те тӗп ӗҫсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Трактор, комбайн, ҫаклатмалли хатӗрсем. Ҫак тӗревпе усӑ курса пӗлтӗр 925 единица техника туяннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 134 тракторпа тата 16 ҫӗнӗ комбайнпа пуянланнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 1,4 процент ытларах. Паллах, хуҫалӑхсем пахча-ҫимӗҫ пухакан, выльӑх-чӗрлӗх апачӗ хатӗрлекен техникӑна та, агрегатсене те ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков. Хусан хулинче пулнӑ инкек ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут ҫирӗплетет. Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫак ҫивӗч ыйтупа канашлу иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ертсе пычӗ. Сыхлӑхпа хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе явнипе пӗрлех вырӑнти шкулсен кулленхи пурнӑҫӗпе те паллашрӗ вӑл. Апат сивӗ пулни е тата подливӑсем пулманни иккӗмӗш блюдӑсем валли час-часах пулать. Ачасем апат ҫиесшӗн мар. Паянхи тӗлпулура министрпа тӗл пулнӑ ҫӗрте каларӗҫ, пурте ҫиеҫҫӗ тесе. Тӗрӗссипе, ачасем апат ҫимеҫҫӗ шкулта. Кайса лараҫҫӗ ячӗшӗн, мӗнле пулнӑ ҫаплипех лартса хӑвараҫҫӗ. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те шкулти апат пахалӑхӗпе темиҫе ҫул кӑмӑлсӑр ӗнтӗ. Шкулта 600 ытла ача вӗренет, апат пахалӑхӗ пурин те пӗр пек пулмалла, сӑмахне малалла тӑсать Алина Карпова. Ачасен выҫӑ лармалла мар, вӗсен ҫимеллех. Ҫименни сывлӑха сиен кӳрет, тет вӑл. Вӗренекен амӑшӗн сӑмахӗсемпе шкул столовӑйӗнче ӗҫлекенсем килӗшмеҫҫӗ. Ир ҫинче пирӗн сивӗ апат пулма та пултараймасть. Плита ҫинче ӑшӑнса та лараймасть. Плита ҫинче вӗресе тӑрать, ӑшӑ апат пиҫсе тӑрать. Уже ачасем ҫиме килеҫҫӗ. Хӑш вӑхӑтра вӑл сивӗнсе кайма пултарать апачӗ? Эпир ӑна пӗлейместпӗр. Яшка 75 градус ӑшӑ пулмалла. Иккӗмӗш апат вара 60 градус. Ҫак йӗркене тивӗҫтернине кашни кунах ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслет. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевӗ пулмаллах терӗ. Малтанах асӑрхаттарса мар, тӗрӗслеве ӑнсӑртран, систермесӗр килмеллине палӑртрӗ вӑл. Тепӗр ҫивӗч ыйту – кадрсем ҫитменни. Районта пурӗ 9 шкул, вӗсенче 137 вӗрентекен ӗҫлет. Юлашки тӑватӑ ҫулта пӗлӳ ҫуртне тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен кӑна килнӗ. Район ертӳлӗхне ку, паллах, пӑшӑрхантарать. Вӗрентекенсене вӗсем тӗллевлӗ мелпе хатӗрлесшӗн. Ку ыйтӑва татса пама «Земство учителӗ» программа та пулӑшмалла. Чутайсем унта хутшӑнма тӗллевлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене ялти шкула илӗртме тивӗҫлӗ майсем пулмалла. Ку ыйтӑва та тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта кӑна икӗ шкула тӗпрен юсанӑ. Виҫӗ шкулта чӳречесем улӑштарнӑ, тӑрӑсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал Хусан ушкӑн шкулне тӗпрен юсамалла. Кӑҫал пире правительство ҫак шкула тӗпрен ҫӗнетме 19 миллион укҫа уйӑрса панӑ. Икӗ эрне каялла пирӗн пулчӗ мӗнле калас-ха, ҫак тендер тепринте паянхи кун ҫак шкулта та ӗҫсем уже тапраннӑ. Канашлура ҫавӑн пекех вӗренсе тухакансен пӗлӗвне тӗрӗслессипе, ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов. Шупашкарти кинофестиваль кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Куракансем 5 кун конкурс фильмӗсемпе киленме пултарӗҫ. Фестивале яланхи пекех этника тата регионти кинематографа халаллаҫҫӗ. Кинофорум «Онегин» спектакльтен пуҫланать. Унта паллӑ Раҫҫей артисчӗсемсӗр пуҫне Алексей Айги тата вӑл ертсе пыракан 433 ушкӑн хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, фильмсене Чӑваш Енри тата тӗрлӗ лапамсенче эпидеми нормисене пӑхӑнса кӑтартаҫҫӗ. Халӗ программӑна хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти Пӗтӗм тӗнче кинофестивалӗн кураканӗсем Раҫҫей регионӗсенче ӳкернӗ 11 тулли метрлӑ тата 24 кӗске метрлӑ лента курнӑ. Кинокуравсем Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, муниципалитетсенче те иртнӗ. Кӑҫал Раҫҫей культура министерстви 45 кинофестивале укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма йышӑннӑ. Вӗсен хушшинче Шупашкар кинофестивалӗ те пур. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева. Кунӗпе шӑн тӑпра таккаттӑмӑр, вӑл пурпӗрех катӑласшӑн марччӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пӗчченхыр ялӗнче пурӑнакан Антонина Чуксина Хусан чиккине чавма хутшӑннине ҫакӑн пек аса илет. 100 ҫула ҫывхаракан кинемейӗн вӑрҫӑ ҫулӗсем халӗ те куҫ умӗнчех. Ҫӗр ҫинче урӑх вӑрҫӑ ан пултӑр. Эпир курнине пирӗн ачасем ан курччӑр, тет тыл ӗҫченӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Антонина Чуксина Чӗшӗ колхозра ӗҫленӗ. Уй-хирсене тислӗк кӑларнӑ. Хаяр тӑшман тапӑнни фронтпа тыла пӗр тӗвве пухнӑ. Тыл та хӑйне евӗр фронт пулса тӑнӑ. Фашист эшкерӗ Мускав хули патне ҫывхарни хӳтӗлев чиккисем чавма хистенӗ. Колхоз ӗҫӗнчен хӑтарса ватӑ арҫынсене, хӗрсемпе хӗрарӑмсене, ҫамрӑксене окоп чавма илсе кайнӑ. Эпир ҫавна шупкапа Йӳҫтерек хушшинче вӗсем юнашарах ялӗсем. Ҫав ял пуҫӗнче ҫавна ҫумӗнче. Ялӗнче хваттер веҫҫӗшӗн пӗтернӗ, вӑрман пиленчӗ каттӑмӑр, ҫывӑрма пилӗк чухлӗ утаттӑмӑр ӗҫрен. Ирхи каҫхине вара чан-чапа, тӗттӗмпа вара каян ку мӗне, квартира. Пӗр хваттерте вуншар ҫын ҫӗр каҫнӑ. Йӗпеннӗ тумтире типӗтме те май пулман. Ирхине тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлманах чан сассипе окоп чавма тухса утнӑ. 3 уйӑх алӑран кӗреҫе, пуртӑ, лум кайман. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине пӑхмасӑр хӳтӗлев чиккине чавнӑ. Ҫӑкӑрсем ҫунса лараҫҫӗ. Ҫанта вут хурса вара лакӑм хӗррине вут хурса ушӑтса ҫиттӗмӗр ҫӑкӑр. Вара окопне чамам тӳртӗ пире яч Карапаш умне огневой точкӑсем тума. Унта диспут мӗннисене тунӑ, а пир вар ҫанта варрине йӗри-тавра чул ҫӗклесе хумалла, персен ан лектӗр. Кайран Ҫавал Атӑла юхса кӗнӗ ҫӗрте шыв тӑрӑх пӗренесем ӑсатнӑ ҫӗре янӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленичченех Антонина Чуксина ҫавӑнта ӗҫленӗ. Пӗр ӗмӗре яхӑн пурӑнакан кинемейӗн пурнӑҫра хури-шури сахал мар пулнӑ. Чи йывӑрри вара маншӑн – 3 уйӑх чикӗ чавни. Ҫак нушана тепӗр хут тӳсес марччӗ, тет кинемей. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Брестран пуҫласа Байкала ҫити кӑҫалхи чи вӑрӑм авточупӑва хутшӑнакансем 15 000 ҫухрӑм парӑнтарма тӗллев лартнӑ. Брест крепоҫне хӳтӗленӗренпе 80 ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 76 ҫул ҫитнине халалланӑ ҫул ҫӳреве. Унта хутшӑнакансем Шупашкара ҫитрӗҫ. Брестран Иркутска ҫити, унтан каялла. Авточупӑва хутшӑнакансем ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Брест хулинчен ҫула тухнӑ. Экипажра 8 ҫын. Вӗсем 4 автомашинӑпа 20-е яхӑн хулана кӗрсе тухма палӑртнӑ. Кашни хуларах вӗсен йышне ытти водительсем те лекме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре авточупӑва байкерсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑн малтанах Мухтав монуменчӗ асӑну комплексӗнче паттӑрсене пуҫ тайса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Чи ҫамрӑкки 28-та, асли 63 ҫулта. Авточупӑва хутшӑнакансем хӑйсене «Эпир патриотсем» теҫҫӗ. Беларуҫ хастарӗн Алексей Манецӑн ҫул ҫӳрев йӗркелес шухӑш ҫуралнӑ. Авточупӑва вӑл мӑшӑрӗпе тухнӑ. Я родом из Бреста, супруга из Екатеринбурга. Эпӗ Брестран, манӑн мӑшӑр вара Екатеринбургра ҫуралнӑ. Пирӗн Беларуҫпа Раҫҫей ҫемйи. Ҫул ҫӳреве тухса эпир Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне аса илтересшӗн. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ку уйрӑмах усӑллӑ пулмалла. Ку хаяр вӑрҫӑ шӑпах Брест крепоҫӗнчен пуҫланнӑ. Сирӗн хулара пурӑнакансем вара ҫав тери тарават, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫав тери ӑш пиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Эпир Шупашкарпа пӗртак паллашма ӗлкӗртӗмӗр. Ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ чӑвашсемпе курса калаҫма. Ҫапла Беларуҫпа Раҫҫей ялавӗсене вӗлкӗштерсе, ҫул ҫинче тӗл пулакан ҫынсене саламласа, ал сулса, машинӑсене кӑшкӑртса малалла авточупу хастарӗсем кадет корпусне ҫитрӗҫ. Туслӑ халӑх, вырӑссем, белоруссем, шутласан те вырӑс халӑхӗ ӗнтӗ, Совет Союзӗ пулнӑ халӑх. Пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Эпир халь ветерансем ҫавна эпир тоже хакласшӑн. Мӗнле калас, пирӗн аттесем пӗрле ҫав ҫӗнтерӳне фашистсене ҫапса аркатнӑ. Пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Эпир ҫав вӑрҫӑра нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатнине паян хӑш-пӗр ҫын, хӑш-пӗр республикӑра, хӑш-пӗр ҫӗршывра пирӗн халӑхран ҫав ҫӗнтерӗве тытса илесшӗн. Вӗсем каласшӑн, совет халӑхӗн вӑйне, пайне ҫав вӑрҫӑра нимӗҫ фашистсене ҫапса салатнӑ пайне чакарасшӑн. Вот ҫавӑнпа паянхи кун ҫавӑн пек калани йӗркеллӗ, хуласем тӑрӑх каласа йӗркелесе ҫӳрени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кадет корпусӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем акт залӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпах кунта сӑваплӑ Брест тӑрӑхӗнчи тӑпра капсулине Чӑваш наци музейне упрама пачӗҫ. Вӗсене вара Сӑрпа Хусан чиккисене чавнӑ тӑрӑхри чӑваш ҫӗрне парнелерӗҫ. Малалла авточупу Рязань, Ижевск, Пермь, Екатеринбург, Тюмень, Иркутск хулисене ҫитӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӑрҫӑ пуҫланнӑ астӑвӑм кунӗнче каялла Брест хулине таврӑнма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.